CJ. Aí, acho que eu. Let's play. Siga, siga, siga. Eu também já lhe disse a ele, já está na hora. Para ele já não. Pá, fica bem. Mas ele diz ele que ainda tem quanto puder. Arrancar às 8. Quando arrancamos é 8 e pico. Ah, e nós temos que sair da frente, não é? Pitões das Júnias. Direita. Foram fazer reconhecimento ou perderam? Yeah, I heard you good with your soft lips. Yeah, you know word of mouth. The square root of 69 is eight something, right? Cause I've been trying to work it out. White wine, I come alive in the nighttime. Yeah, okay, away we go. Only thing we have on is the radio. Oh, you just waiting on the traffic jam to finish, girl. The things that we can do in 20 minutes, girl. Say my name, say my name. Wear it out. It's getting hot, crack a window, air it out. I can get you through a mighty long day. Soon as you go, the text that I write is gonna say. Did you?
Ich glaube, ich möchte mal unter Tasche. Einmal. Hey! Hey! Du wirst ja, mach ich immer so machen. Yes. Estamos aqui trabalhando bem grande.